Acholi kakana, peko ma aneno dit adada i Acholi tye adi? Tye acel ma ka peko enoni wakwanyo lipap wabineno alokaloka peko me lworo wan walwor waryeko liweny ento walwor we cannot come out me waco rac pa ngat oyako yo moni i wiye ka wakwanyo lworo wabayo cen wabigiko bedo opii pa dano wabigiko bedo gwici pa dano wabitiko bedo ka kere ite dano wabicako neno alokaloka ka wacako kato ki ka waco lok aya waco bal pa ngat owem moni pe nyuto ni in idek yaka ngat oweco moni an nen calo kita dano gitye ka interpreting an giromo tene ni ngo an pe amaro ojara Martin ma pe en duci amaro ngo ojara but pe amaro kita tye ka telo kwede ki telane pe amaro because ka iluko naka kore weng wan lwak onongo weng wageno genwa i kom ojara Martin ma pe en duci but ojara tye ka disappointing wan malit aye matek aye ka in kong icako kong keto ki keto gen i kom ngo ojara Martin ma pe en duci obedo ngo gin speaker wakwanyo dok ki kenyo kimedo yaka romme obedo won kom me abic pi mwaka aye apar, two terms, dok wageno wawaco ni mono ngo ba in naka weyo ba pe ibed dong ite dero wek wan dong wacwali ite koko wa kwe anyim still ojaro pud tye ka ngo disappointing wan lwak ojaro wiye owil ni Nobert Mao en aye ma okwanyo en pe oweko yaka ngo en olanye. Nobert Mao ojulu ojara ma Pendusi ma Nobert Mao tye so disappointed ki ojara ma Pendusi ojara ma Pendusi pe ojulu wa ngate mo keken pe ojulu ngate mo ngo keken an ma aloko ni an pe adek ojara matin ma Pendusi but pe amaro tela ne weko awucu tela ma wuneno tela obedo ni tela it is a gift from God. Rubanga ka pe omini tela you can never be latela pe iromo leading lwaki you can never ineno kiti bed ni ikwano marom mene but you are not gifted i tela you can never ojara ma penduci tye ka coro tere acora calo pwonyo dyang ki pii oteke ma ineno jamine weng cannot come right Jamine weng pe weyo obino. Ka icako neno comments ma dano gimina nyuto ni dano ni weng giryek, wun wuryek liweng but you cannot come out and speak. Ka in ka nongo wan nyo weng waribo dogwa nongo kacel wawaco yaka rac pa dano lawang acel ka onongo watye very far ka onongo wan ngo actually onongo wapeke nongo ki lutela maraco but walwor ni ka koni dong iloko Koni bino maka ngo i buc an enyini ki ngona wacane kato wan wabwone kato awene ma kong wabigiko bwone wa wacane tutwal ni an kong atye ki cene ka koni koni omaka koni buc koni ato winyo nono polic obedo dano calo ngo in polic bene winyo weng wa i kokoni kadi ngat mo dong tye ki cene marom weyo mene pe ituro ker pa Rubanga. Pe rwenyo ker pa ngo? Rubanga. Tam pa Rubanga pat ki tamwu. Hmm? Ojara ma pe duci pe romo tela. Pe itye ki cwiny me kica. Cwiny me kica, kit a lwak tye ki cwiny me kica i kome ni en peke kwede. Peke ki cwiny me kica i cwinye. Ineno? So wabedo ma wange ni wan dano eni-ni wacung wunu ngo matek. To be honest, ka ngat moni otimo gin moni maber ba wapwoyo ya. Ka ngat moni otimo otelo tela maber wapwoyo, wapwoyo ya. Man ojaro ngo matin ka iloko lok moni dong tye miti imaki dong i buc. Ka nongo president Museveni omako nongo dong wi lobo weng i buc. Dano adi ma guloko i kom ngo President pud gitye ka lok wa i cawa ni Museveni tye ka mako anga i buc igamo police ki i parliament ka ibino i ka ibino imako ki dano ni. ma gitye ka mini kwir police bar dege layibi peke ma giromo ma giromo cokowa iye peke. Ojara Mapenduzi kumi obed gire mayot but ka tela no you are not talented i tela to be honest with you. Pe adegi but in pe iromo telo lwak.